hey guys, welcome back to new video. So guys, tabuk hwnkhe chwng wedding o thanglainani bagwi tiyar wngwi pai ready wngjak. Yango Hampu bai kwnwi, khoroksani friend no, bo bai chwng class 11 hoite college jora pura paisugwi no chwng porlaikha kwnwi no. Belai no close friend, hwnkhe bini mwnai ni wedding ta. Hwnkhe chwng tabuk bongro thanglaina tongo, bongro hoite direct chwla nogo thanai ta. Mane bini mwnai bwrwi ta, bwrwini Kalibari. Hwnkhe chwla nogo wngnai jat ta. Hwnkhe chwng tabuk bongro thangwi bongro hoite chwla nogo thangnai ta. Norok tini vlog nai enjoy khlai di. Hwnkhe tabuk khe thanglai sinai. Hwnkhe phungo bike sumani, ayango nokhla o sinai hinwi yang lama dige bike sumani, hwnkhe lama o no berajak. Hwnkhe ta lama o thangwi tongo. Bike tungsukuna satung. Ekdom phungno hoite satungo berajak sui. Norok bai direct o wedding jaga sogwi malai sinai. So finally tabuk hwnkhe sokphaikha yang dol ni para o. Hwnkhe tabuk khe dol ni nogo thang tongo. Actually ang exactly mane bong nok mono hwnwi ang bo saimanya do. Tabuk thang tongo yang khamrok khorang khwnai tongma. Thang nai gana bongrok kisa habwi thanglai sinai ta. Bwrwi twrangkha tabuk. Tabuk hwnkhe dol ni nogo bathaklaijak. Yang Hampu bo. Hwnkhe bongrok tini no first time. Waisa phano phaiya kho, tini no first time. Hwnkhe tabuk chwng thanglai sinai. Oro ni theke chwla ni nogo ta. Hwnkhe Hampu ready wngna le. Hwnkhe chwng khe bike bai thanglai sinai ta. Tabuk hwnkhe sokphaikha yang bazar ni Kalibari o. Nok se sinilaiya wngwi mane jaga saimanya wngwi se ayang par wng thanglaikha. Hwnkhe teisa call khai se teisa hap phailaisio. Hwnkhe sok pailaikha Kalibari jaga o. Ba mo hwnkhe pic shoot khaijakma jaga rok na. Hwnkhe hap naigwna ta bisingo. Ba yang Hampu khe reels khainang thangkha phu, reels khaidin saisika. Hwnkhe bo swkang oro bujakna kok tabuk. Yango Hampu khai pura o selfie wngmo jaga pic se bujak paigra kha. Tabuk hwnkhe bisingo phaijak, bedi bisingo. Borok rok le aswk kwrwi kha, kom no. Ayango decoration bisingo seleo hinwi yango lama digi berai tongna phailaijak tabuk khai. Tei borok rok bo aswk phaiya kho, bongro tak se phai tongbai hwnkhe. Yang Hampu no swng naigwna. Hampu, nwng le se selekha? Bo tei selejak suka pho. Deme tole tongthogo mo ekdom pura main road gana o bazar ni je highway kwtal. Jata amo bai gana mo norok no phunukgani tabuk. Iko omo khe highway kwtal. Mo khe agini kwcham ta road. Hwnkhe omo khe tangni kwtal ta. Pura naijak gana se hi wedding jaga. Main road bai pura gana se ekdom. Tongthok tong tongo o jaga. Tabuk hwnkhe bwrwi no kaina nai tongo, mane bedi bisingo twrangwi tongo ta. Hwnkhe tabuk thangna, bwrwi no kaimani. Tei kwinani ukologo se phaisio chwng khe. Tabuk hwnkhe bedi guro rina bagwi nai tonglaio. Hwnkhe tamo hinai mo ayajwk bai aya mwsai tonglaikha. Tei tak borok dabi rok khainai omo hai ta. Hwnkhe ayang kaima rok rok naikha, hwnkhe mairok bo khwikha, hwnkhe takhai mai charima digi hachingo sok paijak. Ma already nasingjak se borok kwbangma cha cha bai laiya kho. Se yango baire digi kisa guri naigwna. Yang baksa selfie rok nanai nai tonglaio, selfie wngma jaga rogo. O naisingma tonglaio se borok kwbangma gate o cha cha bai laiya kho already gate o sok pailaijak. Hanta se khibijak omo hai kheno hap phailaikha nadi. Joto hap phailaikha hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe mai chana bagwi achuk laijak. Yang o logi tongo Hampu bai kwnwi. Hwnkhe jaga mankha. Oro waisa baino. Yang bai twi simi se sok paikho. Tei kunu sok paiya kho. Paikha mai sok paikha. Finally mai oko chai oko pailai baikha. Hampu mui rok thok sakri. Mui rok thok baikha. Ekta boknai rok simi kisa slow. Aboni bagwi kisa late omo hai ta. Gai tabuk hwnkhe heri rok rinani bagwi thangwi tongo. Tabuk hwnkhe heri rok rigana kho. Borok kwbangma ekdom heri rinai rok. Hwnkhe tinini jamai bai hamjwk omono. Hwnkhe ri rok rok ribaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng nogo thangsinai, sarik bo wngwi tongkha bwla. Naidi borok pura kwbangma wngsuka, chwng puila phaiphuru borok se kwrwi. Tabuk hwnkhe nogo thanglaisinai, hwnkhe yango bike park khaijago sokbaijak. Bahai wngkha sakari wedding rok aram nangkha abo. Aram puila hwnkhe aram nangya, borok rok kwrwi. Puila phuru borok rok kwrwi, tak se borok bang. Hwnkhe norok bai direct nogo sogwi malaisinai. So finally tabuk hwnkhe nogo sokphaikha Kalibari ni. Ekdom phaiphuru kwchang suka mar khai. Ri kutung rok bo twrangjaliya, sudumo blazer simi se hwnkhe ba. Ekdom pura thanda suka se kwchang kha, sailap kwrwi kha se. Hwnkhe Kalibari thangkha, enjoy khaikha o. I hope norok tini vlog naisokjak, vlog naisokjagwi tongkha like, comment, share khainani ta pokdi. Hwnkhe tini vlog o thungnai. Bye.